Governu liuhusi SEFOPE asina kontratu ho traballadór na'in 48 molok ba servisu iha nasaun kanguru Austrália. Sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu realiza serimónia despedida ho traballadór no família traballadór iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili. Xefe Gabinete SEFOPE Jacinto Dias Ribeiro hateten, asina kontratu ne'e ho objetivu atu traballadór sira durante servisu no moris iha Austrália bele tuir regra hirak ne'ebé iha, no sustentabilidade husi regra sira-ne'e di'ak ba nasaun no ba traballadór sira. Desizaun sira ne'ebé iha, lei sira ne'ebé iha, komportamentu sira ne'ebé iha, para nune'e efetu nasaun, ida-ne'e rai. Entaun, sira ne'ebé halo konsulta, entaun, inan-aman ho traballadór sira, ho governu, ho SEFOPE, para ita iha memorandum ida asina para nune'e sira bele fahe regras sira-ne'e, i sustentabilidade sira-ne'e ba nasaun nian di'ak. Feto hamutuk 28, mane, sira ba iha área tolu, ba iha área agrikultura nian, ba iha agrikultura, komu ba iha Husi totál traballadór na'in 48 ne'e, kompostu husi mane 20 no feto 28, sira-ne'e sei servisu iha área tolu, hanesan agrikultura, ba strawberry no ai-fuan sira. Ikusliu, Enome SEFOPE, nia husu ba traballadór sira labele konsumu sigarru ho alkohol, inklui labele mete ba arte marsiais durante servisu iha ema nia rai. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.